Kipor. Cheers de. Kana kana ro de. Ashibo ga jor dai. Bunaise na? Aru etu notun bunaise aru etu hawa khan ki dust khan naja bole na. Gari bishi birai tu na main road usor te ase etu pra. Aru eneka khuli kena mangso tu sabo tu na. Na eneka kurina mangso sabo. Mangso khan tu ki ki portion lobole mon ase etu khan sabo. Aru eneka bon kuri kena rakhibo. Ai etu bishi bhal ase de. Bishi bhal bhal bunaise. Aji tu moi kismat bishi pa. Ki laga leaves? Etu guava. Guava laga. Etu kiman? Guava tu ase. Etu 350 ase. 350. Hoi, khata na. Etu ulai kena ase. Etu cherry ase. Etu ki ki laga ghas? Cherry ase, avocado ase, mango ase. Kuntu ase avocado? Avocado etu ase. Oh, kiman do? 570 ase. Avocado to? Aru etu ki laga? Etu olive. Olive. Etu bahar para ane ase, ki jane, olive laga tu eneka ase. Etu bi kiman? Etu 300. Hello everyone, welcome back once again. I wish you all a happy new year. Today I am going to Ungma Bazar for grocery shopping. Please watch till the end. Ai, ami aji hawa olop halibo de, gari de hawa nai. Aru etia hawa hali di ase. Ai, aru sabi to gari letera to. Etia bishi dusty dusty ase to na etu pra. Gari bi bishi letera ase. Moi ki ki bosti manu ani kena ase, etu ekbar sai sabo de, check out kuribo de. Ami khan sob mili kena, tai khan ki ki ani kena ase, etu ekbar sai sabo de. Ami khan khabole pusin khan bi ase na nai, etu this year to moi etia first time jai ase na ki, aji first time. Tai to dusra time etu jai thakise bishi bar hoile bi moi video to aji first time hali ase de. So guys, etia moi bazar to punchise, aru etia ki ki ani kena ase bosti manu khan to, aru Assam pra bi ki ki ani kena ase, etu khan sob to sai sabo de, moi khan sob eki logot sabo, ki ki ani kena ase, sabo de, moi khan sob last tak sai dibi de, morom pra. Etia morning 6:30 ase, hoile bi manu tu bishi ahi jaise. Aru ki hisab ase, efale tu iman joldi sun bi ulai kena iman joldi, iman bishi bhal dikhi ase oh. Papaya aru athwa khan bishi ani kena ase ai. Yongchak, sweet potato, aya, pineapple bi iman bishi, wow. Aru ground apple bi ase ai. Kuchu bi bishi ani kena ase de, aru honey bi bishi ani kena ase ai. Etia season ase etu na. Pineapple tu thama thama ase. Etu 50 na? Second hand bi bhal bhal bikai ase. Aru yate amuk party bi yate ase. Charu bi bishi ani kena ase, etia season ase tu na. Ekta piece te 50 rupees ase ena koise. Aru Assam pra aha khan vegetable vendor. Malik, etu kobi kiman? Oh, etu ki laga leaves? Etu guava. Guava laga. Etu kiman? Guava tu ase. Etu 350 ase. 350. Oi, khata na? Etu ulai kena ase. Etu cherry ase. Etu ki ki laga ghas? Cherry ase, avocado ase, mango ase. Kuntu ase avocado? Avocado etu ase. Oh, kiman do? 520 ase. Avocado to? Aru etu ki laga? Etu olive. Olive. Etu bahar para ahe, etu jane, olive laga tu eneka ase. Etu bi kiman? Etu 300. Season phula laga dam 200 ase, season phula laga. Aru etu to season nohoi, yate tu permanent. Notun dukan ekta ase ai. Moi aji etu first, aji first time dikhi ase etu tu ai. Etu notun phul khan set alag alag sundur sundur ase ai. Aru yate bi dukan notun ekta khuli kena ase, alag alag bowl khan aro steel laga bi set set ase. Etu clips 350 ase koise. Moi aji tu emani shopping kuribo koise aji nimiti tu. Etia 8 baji ase aro rasta khali tu sabi ai. Moi etia public ground niche te ase ai, mangso olop lobole. Kipor, tirsu de. Kana kana ro de. Shibo ga jong dai. Ya, ne gina shi ya ta jong na yo ni na ta di. Shi jong rai. Nya kiji bungwa kiji ta. Ai ni, ai ni, na kiji lak shimo ni. Ai, ai ya, ta di. Shi jong ra do. Wow. Har bo kiya ka jong yang lo na. Oh. Aya, signboard ta jong rai. Ka jong yang lo har kiya. Ai la class ba win nong ba ka jong ra na. Kiji awi nong ra na. Kiji kiji jong la ma na ta ji do na safe as ra na. Ka jong yang lo no. Jong rai. Wow. Kiya jong ba ya. Ne tu chale de. Ta ne de tu ta jong de. Ai ya de. Ai ya. So jong hi. Jong ra no. Shia jong ra rai. Mangso tu sabi iman bhal ai. Tai la dukan te hudai din mangso bhal hi bikai de. Etu public ground osor te na. Mascot store osor te ase. Bishi bhal ase de, aro manu bi bishi bhal, mangso bi hudai din bhal bhal hi bikai ase. Yate ahi kena lobi mangso lua, gahori mangso. Aru tai jun tu bishi hard working ase de, bishi bhal ase. Bunaise na? Aru etu notun bunaise aro etu hawa khan ki dust khan naja bole na. Gari bishi birai tu na main road osor te ase etu pra. Aru eneka khuli kena mangso tu sabo tu na. Na eneka kurina mangso sabo. Mangso khan tu ki ki portion lobole mon ase etu khan sabo. Aru eneka bon kuri kena rakhibo. Ai etu bishi bhal ase de. Etu bishi bhal bhal bunaise. Aru mangso bi bishi bhal hi ase. Aru etu mota maiki bi bishi bhal manu ase de. Yate uta ahi kena mangso lobi bi. Moi nohoi kena sob manu kobo bishi bhal ase de. Tai khan mota maiki tai jun couple bi. Sir tower no? Au hau. Wah, tana zi shi aka da. Aya, pati ga na. Wah, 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 pati ga ya. Aya, te ti da nga chira ono no ki kana blur no. Aya, tai khan tu tai, moikhan la kukur tu bishi ase tu na, aru tai khan video te bi utai dikhi thake etu pra. Bishi morom kuri kena tai la maiki tai jun pra. Etu kukur logo mangso utai di thake bishi khushi pai ase de. Moikhan tu eku dibole nai, isor pra tai khan laga kam di blessing dibi. Aya, iman dangor ase ai. Bishi thank you no. Aji tu moi kismat bishi bhal. Ekta duita ani tu nai, etu bishi dam laga ase etu pra. Ekta bachi kena thakise, moi bishi morning pra ja pra. Kismat bishi bhal ase, bishi khushi pai ase. Sabi etu tuna mas bishi bhal ase de, aru tai laga hardi tu bi nai. Ini center te ekta ase, dangor ekta. Aru tai laga mas tu kati di tu kiba ase, mangso nishina na, ki kobo, lal lal ase.